Moni ndine Nesta the Black Teacher ndipo ndabweranso masanano ndi ma updates komano update yathu ya lero nkhani yayikulu yomwe ikuchitika ndi nkhondo imene idayamba loweruka lapitali ku Iran pamene maiko awiri amene wa dziko la America ndi dziko la Israel adapita kukapanga ataki dziko la Iran. Ndiye padakali pano tili pati, zinthu zili pati. Kuteka kuti mukuona maposti ambirimbiri pa internet, mukuona nkhani zambirimbiri zosiyana-siyana and simukudziwa kuti kodi zenizeni nkhani yeniyeni ili pati. Ine update iyi ndingofotokoza zinthu ziwiri zitatu zimene zingathandize ife kuzindikira pamene nkhani ili padakali pano. Tiyambe ndi loweruka Iran mtsogoleri wawo Ayatollah Khamenei anaphedwa. Tonse tinaona ma reports komanso dziko la Iran lidatsindikiza kunena kuti ataya mtsogoleri wawo. Tsopano akutsogolera Iran ndi ndani? Padakali pano kuli anthu atatu amene akutsogolera dziko la Iran. Anthu atatu amenewa ndi amene mukuwaona pansiwa. Pali President Masoud ndi amene ali mu wavala suti, ndipo ali pakatiyo ndi Chief Justice wa zamalamulo, mkulu wa zamalamulo, Chief Justice wa Supreme Court ya ku Iran, komanso membala wa the Guardian Council. Mukumbukire ndinakupasani structure ya boma la Iran, nanena kuti pamakhala the Guardian Council. Ndiye amene ali mene momwe ndi member wa the Guardian Council amene ali Ayatollah ogwirizira. Mwina mwamva zokwasakidwa Ayatollah ogwirizira ndi amene iyi ali kumapetoyi. So pano muutatu wawo amene wawa ndi amene akutsogolera Iran padakali pano, chifukwa osewa ngongogwirizira kulibeko Ayatollah weniweni sanasankhidwe. Ndiye padakali pano Iran ili m'manja mwa atatu amenewa. Lero tsiku lachitatu America ndi Israel akupitirizabe kupanga bomu dziko la Iran. Komanso Iran ikupitirizabe kuyankha kubweza, ndipo Iran yakhala ikupanga atake ku maiko onse amene aizungulira amene kuli mabesi a America. Nkhani ina yomwe yachitika ndiyonena kuti ndege zingapo ndithu za America zagwa, ndege za nkhondo, ma fighter jets angapo agwa. Mwaona mwina video imodzi, komano ma reports akunena kuti ndi ndege zingapo zimene zagwa ku Kuwait. And sadaulule mene zachitikira, koma anena kuti ma pilots onse amene amayendetsa ndegezi apulumuka ndithu ndipo aatengera ku chipatala. Maiko onse amene Iran yapanga ataki padakali pano so far, ma strikes apita ku maiko 9 onse ali ku Middle East. Maiko ake ndi Bahrain, Iraki, Jordan, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia and the United Arab Emirates. Konseku ndithu madrone ochoka ku Iran afika. Komanso military base ku Cyprus ya UK imene iso kunafika so drone kumene inakakwera ndithu pa runway ya ku Cyprus, military base ya UK. So far tikatengera ma report a Al Jazeera ku Iran pafupifupi anthu 555 aphedwa. Ma report ochokera ku Red Crescent, titha kunena kuti Red Cross ya mbali za kumene. Tikapita ku Israel sopano kumeneku zatsindikizika kuti kwaphedwa anthu pafupifupi 10, koma anthu ma hundreds ndithu anthu avulala ku Israel. Tikapita ku America, nkhani ndi yomwe tinapanga report dzulo kuti asilikali atatu a America apangidwa atsimikizidwa kuti aphedwa, komanso asilikali ena 5 avulala kwambiri ndipo akulandira chithandizo. Padakali pano ndege zonyamula anthu, ma passenger planes, ma airport onse ku Middle East ukuku zayimitsidwa ndithu sizikuuluka. Suspension imeneyi ma airports ena akuti mpaka mawa. Komanso zapangidwaso report kuti nzika ina ya dziko la China ili mmodzi mwa anthu amene aphedwa ku Iran, and dziko la China likupanga urge kuti nkhondo imeneyi ithe, America isiye zimene ikupanga ndipo anthu abwerereso ku dialogue kuzokambirana. Maripoti akutulukaso onena kuti
Iran inali yokonzeka kukambirana ndi America ndipo imapita kuzokambirana ndi mtima onse osadziwa kuti America zokambirana zija inali njira chabe yongogulira nthawi. Ku Pentagon kumene kulikulu kwa asilikali ankhondo ku America tonse timadziwa ku Pentagon amene wanso apereka ripoti kwa Congress imene ili ngati parliament ku America yonena kuti panalibe umboni wina uliwonse onena kuti Iran imafuna kupanga ataki America. Pentagon apereka ripoti imeneyi. Pakadali pano Donald Trump akuti apitirizabe kupanga bomu Iran, ndipo Iran so nayo yanena kuti sikuopa endi sikufunanso zokambirana ka zonyengererana apange zimene iwo angapange nawonso adzipanga respond. Tiona sopano kuti tsiku la lero litha bwanji endi maiko ena amene ayamba kulankhula sopano mofuna kuti zinthuzi ziyime kapena zisiyike. Kuli maiko monga Russia ayambano kulankhula kwambiri chifukwa chonena kuti tonse tikudziwa kuti nkhondo ingati izizi zikamachitika zimasokoneza zinthu zambiri pa dziko lonse. Endi zinthu za malonda tikudziwa kuti mafuta akwera mtengo sopano, endi ndege sizikuyenda, kuli nzika zambiri za maiko ambirimbiri zimene zili stranded sizingauluke kutuluka maiko aku Middle East, endi chuma cha maiko amene waku Middle East chakhuzidwanso ndi nkhondo imeneyi. Ndiye tiona kuti kuchitika ziganizo zotani tsikuli likamapitirira. Zikomo kwambiri, ndine Nesta the Black Teacher. Khalani bwino.